Allez, on y va. Azul fell-awen irkelli, azul, azul, azul d aḥmayan. Tura ad nesɛeddi kan akka yiwet taɣect deg leɛḍil ar d-awḍen irkelli. Tagi d Yasmin, Yasmin Berber. Ilaq ad tencourager ciṭuḥ teqcict-agi. D asdegdeg. Ad afelleq, d asdegdeg. Tameṭṭut taqbaylit anda tt-terriḍ ad tt-tafeḍ. Ad teslim ɣef Remḍan Meccac. Ad teslim ɣef Mexluf Aberkan. Ad teslim ɣef Mhenni Zayed, ad teslim ɣef Muḥend Ṭahir, ad teslim ɣef Yusef Amaẓuẓ, Racid Yahu. D ifennanen akk wigi. Ad teslim akk ɣef Brahim At Ɣebri, ad teslim ɣef aṭas, aṭas icennayen. Dima yella ujdid ar ɣur-neɣ a gma. Donc, tameṭṭut taqbaylit, akken teẓram akk, ad tafeḍ di ccna, ad tafeḍ di le sport, ad tafeḍ di lxedma, ad tafeḍ deg uzemmur, ad tafeḍ di pizzeria, ad tafeḍ un peu partout, ad tafeḍ di seksu s tɣeddiwt, ad tafeḍ deg uɣrum uquran, ad tafeḍ di sfenǧ, lemsemmen, ad tafeḍ di lxedma, d tacixet, ad tafeḍ partout tettṛebbi. Anda truḥeḍ ad tafeḍ tameṭṭut taqbaylit, ad tafeḍ di le dessin, ad tafeḍ di la peinture, ad tafeḍ di kullec. Donc, Yasmine, c'est une nouvelle chanteuse. À encourager, azul a Saɛid Bessas, azul a gma, azul akk, ur k-ttuɣ ara Saɛid Bessas. Saɛid Bessas d yiwen ufennan, ur ilaq ara ad t-nettu. Ur tettuɣ ara Racid Ɛliwi diɣen, quand même, d aḥbib. Ur tettuɣ ara akk ifennanen nniḍen, Ɛli Ressam, dɣa d-yewwi ussan-agi. Ur tettuɣ ara Gaya, ur tettuɣ ara akk Gaya, ur tettuɣ ara akk icanteurs-nni. Aṭas diɣen les chanteurs i yellan ur ttwassnen ara mliḥ. Mennaɣ deg Rebbi ad ttwassnen. D acu diɣen tagi les chanteurs-agi lansin akka? Ayɣer lexdeɛ di laman? Lexdeɛ di laman. Ayɣer lexdeɛ di laman? D asdegdeg. D asdegdeg, d afelleq ay atmaten. Voilà. Voilà, atan, quand même, taqbaylit, elle est riche, nessen ad nɣenni akk les rythmes, akk les styles, d afelleq. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, Yasmin. Voilà. Ad d-skarent akk, ad d-skarent, ad d-skarent. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ad nuɣal tamurt taqbaylit, ad tdiversifier, ad nesɛu aṭas, aṭas icennayen, ad tesɛu aṭas, aṭas ifennanen. Bon, azul fell-awen. Ama twalam xemmeɣ akaskiḍ-agi. Akaskiḍ-agi. Bon, voilà. Ussan-agi ɛeddan, yella yiwen qqaren-as Ḥamid Mɛellem. Bon, yekteb-d des articles fell-i, il dit n'importe quoi, yergem, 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 yergem. Susmeɣ, susmeɣ, xemmeɣ-d fell-as en live, rriɣ-as la réponse. Ass-agi, isawel-iyi-d s tilifu, atan tilifu fkiɣ-awen-t-id, atan dinna, siwlet-as. Isawel-iyi-d s tilifu, ad k-ṭṭfeɣ, ad k-wteɣ, ad k-xedmeɣ, akka wihin, akka, akka. Nniɣ-as a xuya, y a pas de souci. Ini-yi-d anda ad nemlil, wwet-iyi, y a pas de souci. Nekk ma d aqbayli ara yi-wten, awi-d ukan a sidi. Ḥudd aḥunu fell-ak. Pourvu que ur yi-kkat ara waɛrab. Ma d kečč ara yi-wten a gma, wwet-iyi, y a pas de souci. Ah, donc, ikumaṣa yettneggiz ar kulli. Nniɣ-as ihi, bon, ad nemlil. Ad nemlil, newweḍ armi d axxam-is, ad s-nessawel, iɣleq tilifu-ines, yugi ad d-iffeɣ. Bon, aql-aɣ nuɣal-d. D acu ara s-xedmeɣ nekkini tura, ay atmaten? D aya kan i zemreɣ ad s-xedmeɣ. Nessawel-as, iɣleq tilifu, yugi ad d-iffeɣ. Ṣafi, acu ara s-xedmeɣ nekki wagi tura? Donc, qu'il arrête. Ur d-yettuɣal akk ad d-yadder Ḥmed Aberkan. Yekfa lfilm-is, ad iruḥ akkin, wagi qqaren-as Ḥamid Mɛellem, d yiwen yettzuxxun akken yeqqar-as nekk d agarde-corps n Ferḥat, umbeɛd yeṭṭaxer, yefka-yas-d un coup de pied i Ferḥat, umbeɛd ad d-aẓeɣ nekkini, qu'est-ce qui s'est passé, nekk je m'en fiche, je me mêle pas de tout ça, yuɣal ara yekkat ɣef Ferḥat, yekkat ɣef Ferḥat, kwi ad d-wten ɣef Ferḥat, amek i tewwḍeḍ-d ɣef yemma, amek i tewwḍeḍ-d ɣef baba, amek i tewwḍeḍ-d ɣef teqbaylit-iw, parce que nekkini s Ferḥat i ttmeslayeɣ taqbaylit. Wwet ilemma ur yi-d-tuqiɛ ara, mi d-kkat ara Ferḥat. C'est tout. Ferḥat en tant que personne, en tant qu'individu, en tant que homme politique, en tant que révolutionnaire, en tant que maquisard, en tant que, jamais ad d-tewteḍ fell-as, xaṭer nekkini s Ferḥat i ssneɣ taqbaylit, s Ferḥat i ttmeslayeɣ akka tura taqbaylit, ay atmaten. Donc, acu akken i bɣiɣ ad d-iniɣ tura, ass-agi nebɣa kan ad d-nemmeslay akka ciṭiṭuḥ diɣen ɣef wayen yeɛnan, bon, iqjan-agi ad ten-neǧǧ akkinna, parce que mačči ala yiwen uqjun i yellan, aṭas n yeqjan i yellan sseglafen hab, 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 ur ttkerricen ara, teẓram, qqaren-ak un chien qui aboie ne mord pas, isseglef, isseglef, ikteb-id les messages, han xemɛawen-ten-id rkul, umbeɛd, finalement, c'est une petite femelle, yugi ad d-iffeɣ, acu ara s-nexdem nekkni, ṭixer-as akkinna, maɛlic. Dayen, meḥsub nekkini ad wen-d-iniɣ, je mets une croix à tout ça, ṭixret-iyi akkinna akk lecɣal-agi, ur yettaweḍ ara, ur ken-yettaweḍ ara. Ma tewweḍ-iyi-d ur k-ttserriḥeɣ ara, mi ur ken-yettaweḍ ara. D netta i d-iwwḍen ay atmaten di kullec. D netta i d-ixeddmen les faux comptes, gma d-ikker les faux comptes di rregmat. Kra n win yettwaregmen di les lives d Ḥamid Mɛellem. Kra n tmeṭṭut yettwargmen di les lives d Ḥamid Mɛellem. Wagi, meḥsub, je vous garantis. On a fait toute notre enquête, nufa-t-id belli d netta i ixeddmen les faux comptes, d netta i yesḥefḍen i Leqbayel rregmat. Tura kan ma twalam yiwen ireggem-d dagi, s uqerru n yemma ɛzizen, s uqerru n baba ɛzizen, ar d netta. D le microbe ameqqraḥen di tmurt taqbaylit, di Facebook. D microbe ameqqraḥen, deg mi ara d-yekker, d ay d ccɣel-is, atan di Facebook, ḥaca rregmat s les faux comptes. Deg mi ara d-yekker, mu yesɛa ara akk, yesɛa 100 les comptes. Bloquer-it da, d-iffeɣ sya. Bloquer-it da, d-iffeɣ sya. Ha-t-an ihi, ad wen-t-id-iniɣ. Win yettwaregmen d netta. Donc, après, nekkni nesɛa des enregistrements anda ihedder ɣef tlawin n medden deg yergazen, mazal ussan-agi ma yeḥbis ara, ad nḍegger irgazen n tlawin-agi ɣef ay ihedder. As-xedmen, ad t-awin ar At Yanni, as-d-qqnen winna. Ih. Donc, tanemmirt-nwen akk wigi d-itabaɛen. Akken i wen-d-nniɣ, nettkemmil kan ɣef yiwet lḥaǧa. Ma ulac uɣilif, ad yi-d-tinim, ad yi-d-tinim, aṭas, aṭas imeslayen ɣef wayen yeɛnan, amek ara s-semmiɣ tura, iɛreq-iyi. Nekkni s yergazen, amek i nettili, est-ce que yella wacu ibeddlen deg-neɣ depuis 62 ar ass-a? Est-ce que yella wacu ibeddlen deg-neɣ mi ara d-neffeɣ akka ar l'étranger? Nettwali s tmuɣli nniḍen, surtout tawacult-nneɣ. Ur ttqeǧǧir ara, ẓriɣ belli mi ara d-neffeɣ akka, mi d-iffeɣ uqbayli, surtout aqbayli ineslem, mi ara d-iffeɣ di tmurt-inna, yettwali i tmurt-agi wiyaḍ, xas xeddmen akken i sen-yeɛǧeb, ama d argaz ama d tameṭṭut, mais mecki d tawacult-is ur sen-yettserriḥ ara ad xedmen akken xeddmen wiyaḍ-nni, pourtant akken xeddmen wiyaḍ-nni ur sexṣaren ara. Et pourtant, iriski-d iman-is, iriski-d lḥayat-is, yeǧǧa tamurt-is, yeǧǧa akal-is, yeǧǧa lejdud-is, irwel-d ar da. Ǧeɛleɣ, ma truḥeḍ ɣer win i k-yifen, ǧeɛleɣ ḥfaḍ ad tḥefḍeḍ. Ma trewleḍ deg wabɛaḍ imekwan, c'est que tu n'es pas bien. Ma truḥeḍ ɣer wabɛaḍ imekwan nniḍen, c'est que tu es bien. Ṣafi, ilaq ur ttḥettimeḍ ara lɛebd-nni ad tiliḍ, ad yili am keččini, parce que d arwal i d-trewleḍ ar ɣur-s. Ce qui se passe ass-agi ar ɣur-neɣ nekkni. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten, fetḥeɣ une page, une chaîne YouTube. Nekk ur ssineɣ ara. D medden i tt-ifetḥen, aḥuddu aḥunnu fell-asen, d iqbayliyen iḥurriyen. Aḥuddu aḥunnu fell-asen wigi ifetḥen akka la chaîne YouTube. Ayɣer? Parce que sɛiɣ waḥed 350 vidéos ttwakrent, ara terfihen yis-sent iɛerbuben. Donc, wigi ak-qqaren ilaq ad ak-nexdem une chaîne pour récupérer les vidéos-nni et pour récupérer ayen yewwi winna, ama d aṣurdi, ama d lḥaǧa nniḍen. Bon, nekkini ur ẓriɣ ara, iḍelli fkiɣ-awen-id rendez-vous, nniɣ-awen ad xedmeɣ un live di la chaîne YouTube-nni. Finalement, ziɣen takit ilaq ad sɛuɣ 1000 abonnés. Nekkini, asmi wen-d-nniɣ abonnit, teqqarem-iyi-d akk ih, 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 ad txeddmem akk les j'aime, yiwen deg-wen ur yabuni ara. Mi ara waliɣ akkagi, wagi yettakren les vidéos-inu, yessaweḍ ar 2 millions neɣ 3 millions d'abonnés. Mi ara waliɣ akka, imi d nekkini, le vrai Ḥmed Aberkan, teqqimem kan din. Ulac wi abonnin jusqu'à présent. Llan kra, ɛla kulli ḥal. Mi ggumaɣ ad ssiwḍeɣ, netta yessaweḍ ar 3 millions d'abonnés, nekkini ur ssawḍeɣ, nekkini ar tura, nekkini le vrai Ḥmed Aberkan, ur yessaweḍ ara même pas 300 abonnés. Facebook-agi, la page-agi déjà attan i 4500 neɣ acḥal abonnés. Ur tɛedda ara. Facebook-nni yettwasfetḥeɣ la page-agi yesɛa 15 680 abonnés. 5000 amis neɣ anda ẓriɣ acḥal yellan. Netta d aberrani, acḥal ayagi i wen-qqareɣ ur ttabunit ara ɣur-s, mačči d amakar, c'est un voleur. Ad tettabaɛem, ad tettabunim, nekkini le vrai Ḥmed Aberkan, ur tettabunim ara. Je me demande, yeɛni, acuɣer, tugadem ad rebḥeɣ? Yak ma rebḥeɣ, axi, mačči d kečč, mačči d lǧib-ik ara d-ruḥen. Yak d YouTube ay ten-id-yefken. Yak ma rebḥeɣ asurdi d YouTube ay t-id-yefken. Maɛlic ad rebḥeɣ. Meqqar leɛtab-agi ɛetbeɣ akka ad ttuxellaṣeɣ. Ayen ay tɣullem nekkini, ay Iqbayliyen. Ayen ay tɣulleḍ, ayen. Ay d-tiniḍ, je me suis pas cassé la tête. Si. Je me suis cassé la tête, a gma. Ɛetbeɣ ula d nekkini. Nniɣ-d ahat ayen ur tezmirem ara ad d-tinim kunwi. Ahat aṭas n lɛibad qui ont appris beaucoup de choses sɣur-i. Ahat aṭas lɛibad i d-kkseɣ di ṭṭlam, rriɣ-ten-id ar tafat. Ahat aṭas lɛibad ur sɛin ara trisiti, ceɛleɣ-asen-tt. Ahat aṭas lɛibad i yeddan deg yir abrid, lmuslimin, lmu'minin, kkseɣ-ten-id syin, jebdeɣ-ten-id ar teqbaylit. Parce que ulac am ubrid n teqbaylit. D win i izeddigen, d win i yeṣfan, d win i yesɛan nnif, d win i yesɛan lḥerma, i yesɛan tirrugza, i yesɛan ameyyez. Xaṭer anda ulac ameyyez, mačči d tamɛict. Anda ulac ameyyez, lpiyi-nni anda ulac ameyyez, ad k-inin xdem akka, neɣ ma ulac, ad temmteḍ, winna xas rwel. Ruḥ nadi-d tamurt taqbaylit, ad tɛiceḍ dinna f yiman-ik, tamurt taqbaylit tesɛa ameyyez. Tesɛa axemmem. Tamurt taqbaylit, ay atmaten, cukkteɣ nekkini. Atya dɣa nuɣal ar yiwet lḥaǧa. Nekkni ɣur-neɣ si zik, am Cléopâtre, am Dihya, am Ṭawes Ɛemruc, am tlawin akk icebbḥen tamurt taqbaylit. Aṭas n tlawin i icebbḥen tamurt taqbaylit, zeddigit, ad nefreḥ yis-sent. Zik-nni, akken qqaren, yemma Guraya d tameṭṭut i iferrun timsal, yemma Mira d tameṭṭut i iferrun timsal, yemma Mimuna d tameṭṭut i iferrun timsal. Gar Iqbayliyen, i wass-agi, amek i d-nufa taqbaylit-nni? Taqbaylit yeqqimen s uqerdun, nettaḍsa fell-as. Taqbaylit yelsan jean serré, nettaḍsa fell-as. Anwa i t-yuɣen? Ma d nekkni s yergazen neɣ d tilawin? Tura nruḥ. Hedren yakk medden fell-am. Ḥaca nekkini. Ḥaca nekkini. Hedren akk medden fell-am, a tameṭṭut taqbaylit, ala nekkini. Ass-agi ad hedreɣ fell-am ula d nekkini. Ad hedreɣ fell-am. Ih, ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ. Ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ ula d nekkini. Ad k-id-saliɣ a Massi, ad k-id-saliɣ. Les chanteurs ɣennan fell-am. Ih. Les poètes, ugad ixeddmen ccɣel-nni, la poésie, isefra, hedren-d fell-am, xedmen asefru fell-am. Les dessinateurs dessinin tameṭṭut, uzenzen iṭabluyen-nni, les toiles-nni, les peintres kif kif, hedren akk fell-am a tameṭṭut. Tesɛiḍ akk lqima di leɣna, tesɛiḍ lqima i le dessin, tesɛiḍ lqima i les toiles, i la peinture, même les imams di leǧwameɛ heddren fell-am a tameṭṭut. Taqbaylit, ha? Ala nekkini. Abbas-agi ad d-hedreɣ fell-am. D nnuba ula d nekki. Eh ben, ad m-d-iniɣ, a tameṭṭut taqbaylit, ad m-d-xedmeɣ yiwet la remorque, puisque kemmini deg wasmi ara d-tlaleḍ alamma temmuteḍ d aɛebbi, neɣ d abibbi, c'est-à-dire ddak ad tzewǧeḍ ad tesbibbiḍ, ad tettɛebbiḍ u ad tesbibbiḍ, d la remorque. Semmeḥ-iyi, ad m-d-xedmeɣ yiwet la remarque. Semmeḥ-iyi a tameṭṭut taqbaylit, ɣelḍeɣ. Abibbi akked d uɛebbi, i kem-id-iniɣ la remarque, bezzaf ẓẓay ciṭuḥ. Ad m-d-xedmeɣ yiwet la remarque kan. Bac ad ẓreɣ, ad fehmeɣ, u ad fehmen akk medden. Tameṭṭut taqbaylit-agi, ula nekk ad d-hedreɣ fell-as, ih, ttalasem-iyi, ad d-iniɣ ṛṛay-iw. Axaṭer nekkini wehmeɣ. Ma walaɣ tameṭṭut s uqerdun, acuɣer? Ma walaɣ truḥ ar tekwafurt, acuɣer? Ma walaɣ telqeḍ azemmur, acuɣer? Ma terfed ṣṣak-is Pierre Cardin, telsa Fuson, ad truḥ ar lakul, acuɣer? Anwa i yenṭer, anwa i t-yuɣen? Ma d nekkini neɣ d tameṭṭut-nni taqbaylit? Iban dinna, nniɣ-as, nekkini, nniɣ-as, ih, nniɣ-as, kemmini i d taqbaylit, a tameṭṭut, tǧeɛleḍ imi telsiḍ takessiwt d lfuḍa d umendil, txedmeḍ aqerdun s zzit uzemmur, ad tǧeɛleḍ kemmini d taqbaylit. Umbeɛd, walaɣ taqbaylit nniḍen. Ad kemmini d taqbaylit, ya. Tǧeɛleḍ imi telsiḍ lǧin serré, neɣ d afizu-nni tekkaḍ deg unebdu, neɣ lṣak-nni Pierre Cardin ad tettawiḍ ad tettarraḍ, Tubiret, Bgayet, Tizi Wezzu, ad tǧeɛleḍ kemmi d taqbaylit. Après, dinna, lmux-iw yeqleb. Uɣaleɣ ɣer tinna nniḍen. Kemmini d taqbaylit. Aqerdun s zzit uzemmur. Agusim deg imi-m. Ma terniḍ aẓarif, ad d-taɣeḍ ar iɛeṭṭaren. Ad tezgeḍ tisita. Tezgeḍ tiɣeṭṭen. Leqḍeḍ azemmur. Txeddmeḍ lexla. Kemmi d taqbaylit. U yerna, deg mi ara d-tekkreḍ asagem ɣef uqerruy-im, ad tettruḥuḍ ar tala. Ad tettawiḍ, ad tettarraḍ ar tala, ad tettagmeḍ. Kemmi d taqbaylit, ya. A taqbaylit! Dɣa tɛedda-d. Attan teqbaylit, attan. Tihna d taqbaylit. Tihna d taqbaylit, ẓer anda tezdeɣ. Tezdeɣ i l'appartement. Aman H24. Lave-vaisselle, machine à laver, d lkuca. La dalle de sol. La douche terna lparfum. Ih, tesɛa lparfum. Dɣa kemmi tsemmaḍ iman-im taqbaylit, tzedɣeḍ di l'appartement, tsemmaḍ iman-im d taqbaylit. Ah, kemmini mačči d taqbaylit. Après uɣaleɣ ɣer tinna nniḍen, dɛewqi ya Rebbi. I kemmi d taqbaylit ihi? Ah, deg ma d-tekkreḍ ad tɛerkeḍ aɣrum. Txedmeḍ tamtunt, ɣer-m uquran. Mazal-ikem deg ucebbaḍ. Ad tessewwayeḍ lexfaf, tiɣrifin, lemsemmen. Aɣrum uquran. Kemmi d taqbaylit kemmini. Awa. I lɛeṣban. Abiṣar. Seksu s tɣeddiwt. Kemmi d taqbaylit kemmini. Ah, xaɛa ma kemmi d taqbaylit. Nniɣ, tameṭṭut taqbaylit. Après tɛedda-d. Tɛedda-d. Attan, attan, tura i d-tuɣal di pizzeria. Ih, tečča di pizzeria. Ad tewwi-d seksu daxel tebwaṭ. Tuɣ-it-id. Tfettel ara. Frites omelette daxel la barquette. Tettessewway ara même pas deg uxxam. Aɣrum ubulanji i d-tewwi. Snat les baguettes. Baqlawa. Xebz ddar. Čarak. Leḥlawa. Ih. Kemmi d taqbaylit, ya? Leɛnaya-m, ma d taqbaylit kemmi. Aḥeqq Rebbi ma d taqbaylit. Après tezɛef teqbaylit-nni, tezɛef tenna-yi-d, ẓriɣ, ẓriɣ, Aḥmed Aberkan. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, mmet, nekkini d taqbaylit. Amek akka kemm d taqbaylit akka? Nekkini zemreɣ i yiḍelli, zemreɣ-as i wass-agi. Ah, ba, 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 c'est vrai. Xemmeɣ weḥd-i, am win i d-iwten s ubeqqa. Taqbaylit, tezmer i lmizirya, ad tezmer i l'évolution, tezmer i tura, akka nettɛic i tura. Ad tenher takeṛṛust, ad terkeb aɣyul, zik-nni. Ih. Ah, ba, ba. Semmeḥ-iyi, ihi, a taqbaylit, wellah ar aql-aɣ ḥeṣleɣ. Wellah ar ḥeṣleɣ a taqbaylit. A waqila, nniɣ-as, ah, tu as tout à fait raison, a madame. Nniɣ-as, tu as tout à fait raison. A taqbaylit, nniɣ-am, a waqila ad nekkini. Ad nekkini umi rẓen ifassen, ad nekk umi iṣubb leɛqel. Kkawen ifadden, ur zmireɣ i yiḍelli, ur zmireɣ i wass-agi, ɛerqent-iyi, ay ixdem lislam am wagi, ay ixdem lislam-agi. Dɣa tewwet tɛedda truḥ. Azul fell-awen irkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Nqeṣṣer-d akka ciṭiṭuḥ. Cukkteɣ ahat. Ki qqaren aṭas ara ifehmen belli d nekkni s yergazen umi ɛerqent, umi yeɛreq leḥsab, ad nettnadi tifrat. Aql-aɣ ikker xaluṭa deg uqerray-nneɣ. Ahat yiwwas ad t-id-naf. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen. Ur ẓriɣ ara wagi yebɣa ad d-yali, neɣ amek akkagi. Ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yali. Aǧ ad d-nsal abɛaḍ. Ad d-nsal abɛaḍ. Anwa wagi yebɣan, anwa yebɣan ad d-yali? Waqila yella wi yebɣan ad d-yali. Ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yali dagi. Atan tura tettwalim Ḥamid Mɛellem. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Azul a gma. Amek tettiliḍ? Wallah, alḥemdulillah. Aql-aɣ d imɣaren, ad tettwaliḍ. Dayen, yečča-yaɣ fuks. Mazal-aɣ yiwet kan. Ad nekkni d les fans-inek si lǧiha n Tirmitin. Azul i Tirmitin, azul fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Allah yesselmek, Tirmitin akin Mirabeau, mačči din n Buɣni, ya? Aha, Tirmitin n Mirabeau, tesseṛwam-iyi lemṛaṛ bac xedmeɣ-awen lycée dinna. Wellah ar iyi-tefkam axeṣṣar. Ah oui, ya. A yiwen imenɣi, a yiwen imenɣi, wa k-iqqar ur txeddem ara din, wa k-iqqar aẓ akkin, wa k-iqqar nekk ur d-ttakeɣ ara akal, k-iqqar nekk ur d-ttakeɣ ara abrid, wa k-iqqar, ih. Tura nḍerra, alors, yeččur. Deg yiwen uxenduq, akkenni, lukan ad yili wabɛaḍ meskin ur yesɛi ara transport, ad yens dinna. Voilà, da. Rnu-k tiqulhatin. Azul fell-ak. Aql-aɣ nqeṣṣer-d akk ciṭuḥ, acu tenniḍ yeɛni, acu tettxemmimeḍ keččini, mačči ɣef ayagi d-qqareɣ nekkini, ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ a gma, y a pas de souci. Wallah, ar ẓad acu yettaɛǧaben deg-k a ɛemmi Ḥma. Nekk ad k-d-iniɣ direct d ayen yellan. Bon, ayen yeɛnan ma thedreḍ ɣef la religion, nekkini, je suis pas, j'ignore ayen teqqareḍ, laisse tomber, kul yiwen s la religion-is, kul yiwen ad Allah yessahel ɛlih. Mais ayen yeɛnan nekkni f tmaziɣt-nneɣ, f la culture-nneɣ, f les traditions-nneɣ, vraiment, steɛṛfeɣ s yis-k. D ayen yellan, il faut être, ilaq ad nili d ṣṣeḥ d Imaziɣen, mačči d awal kan. Parce que Ya, ad tɣurḍ l'histoire. Ad tɣurḍ des siècles et des siècles. Mmuten akk iẓuran akkin, mmuten akk lejdud-nneɣ yakk. Mmuten bac ad nɛac nekkni, mmuten ɣef Tmazɣa, ɣef Tmazɣa-yagi. Ala ad kkren wigi akka ad heddren s taɛrabt, ad tmesxiren fell-aneɣ, a ɛemmi Ḥma. Ad ṭṭafaren, ad tckenṭiḍen kan les traditions tiyaḍ, les cultures tiyaḍ. Réveillon, ɣer nekkini d réveillon, yennayer, le 12 aki. Mačči iḍelli. Mačči sendiḍ la ddin. Akka neɣ xaṭi? Oui. Nekkni tura, nekkni, awal sin akini, nekkni nesgala jmaɛ liman. Numen akk. Lɛid Mawlid Nabawi nettfiti-t, bonne année nettfiti-t, yennayer nettfiti-t, tura ad d-nernu bonne année-nni chinois ad t-nettfiti, dɣa dayen, ur neẓri ara deg ur nefri, ad nuɣal ccɣel ukamilyon, il change de couleur à chaque fois qu'il change de place. C'est-à-dire, nekkni tura, ad nuɣal deg ur nefri. Bonne année ad ɣ-tafeḍ din, Mawlid Nabawi ad ɣ-tafeḍ din, yennayer ad ɣ-tafeḍ din, bonne année chinois ad ɣ-tafeḍ din. Parce que tura qwan les Chinois ɣur-neɣ. Ilaq ad nxemmem bonne année-nsen. Exactement. Les Turcs ad kemmlen les Chinois. Ma Ḥmed, tesɛiḍ lxaṭer ɣef wigi iṭeyyaḥen akk daki, teẓriḍ, maɛlic, ur nettmuqul ara. Wagi, teẓriḍ, wagi d Ḥamid Mɛellem i ixeddmen akka. Wagi win ur neẓri ara, wagi kra n win ixeddmen la destruction de nos lives, akk-lli ikeččem ar Ugawa, ikeččem-d ar ɣur-i, ikeččem ar Ɛmiruc, ikeččem akk ar wid ixeddmen les lives s les faux comptes, ara ireggem, ara ireggem, kem ara d-ikker d rregmat. Bon, ad teblukiḍ, ad d-ixdem da. Ur d-uqeɛ lmeɛna-ines. Iruḥ ad wen-ikker. Qqaren-as Ḥamid Mɛellem, atan xemmeɣ-awen-id tilifu-ines, siwlet-as. Ad wen-d-fkeɣ même l'adresse n uxxam-is, ma yella win izemren ad iruḥ ar ɣur-s, ad t-id-inhu, xas, ma yella win izemren ad t-id-icekkel i teqlaṭ am uqjun, ad s-issefhem, xas, d aya kan i nebɣa, ur t-nekkat, kif yeqqar, ur t-nekkat, ur t-nekkat. Wa, mi Ḥmed, nekk aql-i tmurt, izmer ad t-tawi, ad t-id-ṭṭfeɣ deg aql-i Fransa. Nekk aql-i tmurt, izmer ad t-id-ṭṭfeɣ, ad cidda tawa la malle, ad cidda tzemmurt, ad teqqun yiddawen. Ad tawa, ad tawa, ad teqqun yiddawen. Ad t-ččen axir, ad t-ččen yiddawen. Ay, ay, ay. Allô? Allô, allô? Atan iruḥ. Allô? Hada, la connexion tmurt. Truḥ. Maɛlic, ad nruḥ ar anwa akken i d-yennan sali tura. Azul a Farid, azul fell-ak, azul fell-awen akk wigi d-itabaɛen irkelli. Donc, akken i wen-d-nniɣ. Ad ken-ihdu Rebbi. Ruḥet ad tabunim, atan déjà 911 personnes. 911 personnes-agi, ad truḥem ad tabunim à la chaîne YouTube Aberkan Ḥmed Officiel, ad ssiwḍeɣ 1000 personnes, ad xedmeɣ les vidéos-inu dinna, di la chaîne YouTube, bac akken ur tettaker ara tɛerbubt-agi akked waɛrab-agi i trebhen deg uɛrur-iw, bac ad d-aɣen sslaḥ ad ten-awin ɣer la Kabylie, neɣ ad ten-fken i l'Arabie Saoudite, iṣurdiyen-agi ttawin. Ilaq ad nemɛawan ciṭuḥ ay Iqbayliyen. Ilaq ad nemɛawan cwiya. Allez, voilà. Anwa yebɣan ad d-yali? Yella wi yebɣan ad d-yali neɣ ulac? Ad k-iqqar Muḥ Budisa. Ad nruḥ ar Budisa n Buɣni, normalement. Les Budisa n Buɣni. Ad nruḥ ar Muḥ Budisa si Buɣni. Ma yella, enfin, les Budisa n Buɣni, ay ssneɣ nekkini, ur ẓriɣ ma llan anda nniḍen, mi yezmer ḥal llan anda nniḍen. Ar tura, kunwi, ad tekkatem un petit coup ɣef yiman-nwen, nekk ara heddreɣ. Wala ma wteɣ-as, ula nekk un petit verre. Ad ttkellixem dagi. Mi yeqreḥ uqerru. Azul a Budisa. Allô? Allô? Azul fell-ak a Budisa. Azul fell-ak a Yizem, ça va? Ça va, keččini? Ulac. Ulac la connexion. Ur tesɛiḍ ara la connexion a gma, ayen akka? Allez, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya ara wen-d-iniɣ. Azul Aḥmed Bucafa, acḥal ayagi ur d-tbaneḍ. Azul i Tubiret-nneɣ. Azul i warrac Iɛeẓẓugen akk anda ma tellam. Jiger Ṭaraḥli, azul akked Aḥmayan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.